Baru ngerasain gue jadi hansip capek. Gue kagak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Malah enak, udah sepi banget. Tadi gue suruh kemari. Assalamualaikum. Ah, gimana sih? Orang itu suruh kemari buru-buru. Ah. Baju, baju. Baju. Ya Allah, ini rumah apa yang ngeres banget. Dilapin baik ini tiap hari. Pak, baju, Pak. Enggak, baju saya juga banyak banget, Pak. Lihat-lihat dulu, siapa tahu ada yang cocok. Bagus bajunya buat ngaji. Diam-diam tunggu di sini. Gue mau lihat baju dong. Iya, bagus ini warna pink, cocok ini. Waduh, lagi ngumpul-ngumpul ini. Iya, juragan nyonya. Ini siapa yang jualan baju ini? Saya yang jualan. Oh, jualan baju. Aduh, jangan, aneh belum kasih makan, kasih minum, lagu-laguan lagi, beli baju di mall, padahal malah pelit, ya Allah. Buat juragannya pantas. Ini bayarnya gimana ini sistemnya? Bisa cash, bisa kredit, bisa tempo-tempo. Oh iya. Ini udah banyak nih. Ambil juragan. Cakep, cakep juragan. Cakep tuh. Bagus kan? Bagus ini. Saya belinya di butik, bukan jadi senggetan. Tapi ini kayaknya orang cocok dah sama saya dah. Saya biasa sama juragan dibawanya ke mall kalau belanja baju. Gak boleh sembarangan beli baju di orang-orang lewat, orang keliling, biasa di mall. Oh, begitu juga kali juragan. Memang iya. Woi, ngapain lo sini? Aduh, aduh Pak RT. Pak RT, gimana sehat? Alhamdulillah sehat. Lu ngapain di sini? Ini lagi nemenin Bu Nyonya belanja. Oh, aduh, Pak RT yang sing blindung blang dimplung. Jadi enggak? Lama amat ini. Ini baju. Pak pakaiannya apa ngejreng banget. Keren ya ya, pakai begini ya? Oh, mantep lah itu mah. Iya. Pak RT, ini beli baju buat Ibu RT kan sama itu pink-pink warnanya, serasi kan kondangan. Makanya saya harus beli di mall. Kayaknya saya dulu Bu, kayaknya Bu saya tempat aja. Iya, kan Janda lagi nungguin soalnya. Nggak jadi. Terus mau ngomong sembarangan. Tapi apaan nih lalolan begini, panjang begini? Oh, meteran, gue kira apaan? Woi, Pak, ngapain lu dia? Panjang. Woi, ngapain lu maling baju ya? Eh, ngapain lu? Ngapain lu? Jangan sembarangan lu ngomong, orang lihat pakaian gue pakaian dinas. Pakaian dinas lu ngapain naik-naik gitu lu? Gue pengen tahu itu apaan. Lah, kalau lu baik kali itu mah. Sembarangan lu. Udah pakaian dinas tuh sekarang ya, tuh. Yang macem-macem sekarang lo. Orang kalau bohong lah. Loh. Kagak beneran gue ini sekarang, ini kantor gua sekarang ini. Dia di kantor gua. Di kantor lu ngapain naik-naik gitu? Ya gue pengen tahu, ini kan kantor gua. Gua juga nggak tahu ini apaan. Nggak tahu meteran. Barangan lu kalau ngomong lu. Udah nih, gua kemari lagi nih, nggak ada, berarti lu yang ngambil lu ya. Ya, ini kan kantor gua, mau bakalan hilang. Tahu gua yang jagain. Lu macem-macem lu sekarang lu. Syukur orang aja ya. Kampret, kagak tahu gue begini nih. Pakaian gue serba hijau begini, masih kagak percaya sama gua. Kagak banget. Awas lu kalau ketemu gua. Udahlah, Pak Juragan. Pak Juragan tanah, saya permisi. Ya udah, hati-hati Pak. Ya. Ya kalau gitu saya juga permisi nih ya. Mau ke Kelurahan saya, mau ke Kelurahan ya. Apa aja sih begitu ya? Iya, maksa ya? Maksa. Mau beli baju dari butik yang dari mana kalau kita nggak niat kan susah. Iya. Mana ya? Iya ada ya tukang baju yang begitu ya. Banyak kok. Soalnya kalau saya mah biasa dibeliin sama juragan dibawa ke mall, pilih. Jadi itu katanya mau milih baju yang model gimana gitu. Jadi kalau beli baju di mall takutnya saya diomelin. Ya, kalau jadi juragan mah duitnya banyak. Jadi kalau pakai baju yang jelek-jelek kemana juragannya? Ya udah ngomong-ngomong itu pamit aja ya saya, kasihan. Ya aku. Ajudan saya udah nungguin dari tadi. Iya, pakai diomelin dia sama juragan. Ya udah ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemong. Disuruh nungguin. Kemong. Oh, siap Bu Nyonya. Aduh. Tidur bae lu, Mang. Ayo balik. Siap, Ibu. Bang, kopi habis kan ini. Ini apaan sih ini, Cem? Cem, bacaan Cem. I'm Bel. Aimbe Lali Panova. Makanya gue bingung. I'm Bella. Aimbe Lalipa ya? Iya, ini Oh, kopi Pak. habis nih. Hah? Gue mau duit, Cem. Mana sih ya? Aimbe Lipanova. Ikim. Bilang lupa. Ya, begitu ya? Ya kali begitu. Hah, nyerang kemana lagi ini? Hah, janji emang dari pagi datangnya. Hah? Tadi suruh gue suruh duluanan, dia yang belakangan. Hah, gue mah. Hah? Ansip sih begitu lagi. Tahu ya, ih. Dari kemarin juga kan dia pas maling itu. Ngeri, gua bukan apa-apa itu. Habis dah ini mah kampung kita. Takutnya sama orang bekas maling kan kalau dia angot. Nah itu dia, Mon. Kalau dia punya bisa be dia maksa. Beneran jadi hansip dia. Ih, ngeri, gua bukan apa-apa ini. Tuh RT pengen gimana ceritanya sih? Maling jadi hansip. Oncom bapaknya gimana ya? Oncom orang bilang kan bapak lu. Ih. Rek, Lu ngapain ini? Nyantai beli dah. Nyantai. Oh, jangan santai. Ngejreng alat ini baju. Keren ya, pakaian gue ya? Teh, seragam baru romanya. Ini seragam baru dulu lah. Keren banget ya. Teh, Mantap dong. ini begini teh. Iya, iya. Kita mau cerita. Ya, bisa gimana coba? Duduk, duduk, Duduk dulu kali ya? Ya, ya, duduk, duduk. Ini teh. Ya. Gimana ceritanya? Ini teh. Tadi itu steker lagi naik-naik bayi tuh bangku ngapain tau? Itu gimana ceritanya itu? Depan kantor no. Kan bisa jadikan hansip nih. Ah, Jangan pada punya pikiran negatif dulu. bukan begitu teh. Ya. Namanya maling kan. Jadi hansip ya. Takut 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 tebay ini kita mah. Nah, sekarang kita beri kesempatan dia untuk tobat. Nih, orang pintar aja punya masa lalu. Orang bego punya masa depan. Gitu kan? Tapi kan kita juga kudu wanti-wanti kayak. Ya, iya, berarti kan kita awasin juga dia. Kemarin kan dia tuh nyolong karena nggak punya kerjaan. Ya. Ya kan? Ya, sekarang ya kita cobalah kasih kerjaan. Takutnya doang itu mah. Ya, nanti sekarang kan nanti saya bimbing terus dia lah. Udah, Ya, itu mah. ya saya awasin terus kan dianya. Iya, jangan Iya kan? teh. Begini teh ya. Iya. Kalau dia ngelokin maling lagi, bener saya mau saya ngamuk gitu. Oh iya, kalau begitu mah kita kan nggak boleh main hakim sendiri. Yang penting ada bukti, ada saksi, baru kita amankan dianya. Kalau ada bukti saya bebas nih ngapain dia baik. Iya, ada buktinya, ya kan? Ada saksinya. Iya. Barulah kita permak dianya. Udah, aku mau kantor dia, nggak cerita kali ya. Iya. Ya, ya. Ya, Ya. Awasin itu orang. ya, ya, ya. Ini orang bungkus-bungkus aja teh. Ya, enggak, kan itu lu juga sama kan? Asem Nih, ada kucing. Kamu makan teh kucing asem. Lu bukan begitu. Iya, ya. Udah, kasih teh. Ya, ya, ya. Apa bisa? Oh, no, Pak RT baru datang ono. Dari pagi nungguin. Assalamualaikum. Salam. Wangi aja, RT. Ya, gua habis keliling kampung dulu. Bukan begitu, saya dari beduk subuh nungguin di sini. Bangatan rajin lu mah. Ya, namanya juga pegawai baru. Pegawai mah ada jamnya. Wangi duduk. Udah, dulu ya. Lu jam situ dulu. Lu ikutan ya. Dia si Jalil.